Хаза де вайн тахана ма деана, аренаш къегина хаза. Дуьне хаза серла ма даьлла, хьомееш йина де деана. Дог диканца хила хьо сан хьоме, сан дика йиш. Хьо яцахьара тхан йиш ма яцара. АллахӀ Дала декъала йойла хьо, дагара лаамаш кхочушхуьлуш денна. Хьо хестийна со ер ма яц, хьан хаза оьздангалла, хьан дикалла, хьан хаза лелар. Ма мерза стом бу-кх йиш бохург. АллахӀ Дала и хьан хаза ши бӀаьрг хазахетарца бен боьлхуш ма гойтийла суна. Хьуна хаалахь, сан хьоме йиш, нахала юьйлуш хьоьца сайн безам ас ца бийцарх, суна хьо чӀогӀа езий. Ирсе дукха вай вовшийн мел ду. АллахӀ Дала латтадойла шу суна.